สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาเริ่มเรียนบทที่2กันเลยนะคะสำหรับบทที่2นะคะจะเป็นเรื่องการแนะนำตัวและการทักทายนะคะหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า introductions and greetings นะคะเนื้อหาในบทนี้นะคะก็จะประกอบไปด้วย3หัวข้อนะคะก็คือ 1. introductions of yourself ก็คือการแนะนำตนเอง 2. introductions of others การแนะนำผู้อื่นนะคะและ 3. greetings นะคะก็คือการทักทายนะคะสำหรับบทนี้นะคะก็มีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ค่ะ 1. Introduce and greet people for the first time they meet each other นะคะก็คือการแนะนำทักทายผู้ที่พบกันเป็นครั้งแรกและ 2. Introduce themselves and others in a formal and informal situation ก็คือการแนะนำตนเองและแนะนำผู้อื่นในสถานการณ์ที่เป็นทางการและไม่เป็นทางการนะคะและ 3. Greet others when introduced to them การทักทายผู้ที่เราได้รับการแนะนำให้รู้จักนะคะและสุดท้าย 4. นะคะ Greet people in different kinds of situation ก็คือการทักทายผู้อื่นในสถานการณ์ต่างๆนะคะก่อนอื่นนะคะก็ขอให้ผู้เข้าอบรมนะคะศึกษาคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับบทนี้ก่อนเลยนะคะ Vocabulary. Listen and repeat. Nice to meet you. Nice to meet you too. Excuse me. My name. How do you do? Pleased to meet you. Pleased to meet you too. Oh, I'm sorry. Please call me John. Let me introduce you to staff. Here. I'd like you to meet. Can I introduce personnel manager? From. May I introduce you to? I want you to meet. John, have you met? John, this is my husband, my friend, senior engineer, my wife, my brother, personnel director, our senior, programmer, our company, special advisor, head office, my sister, your brother, your superior, your colleague. Hi, how are you doing? How are things? How have things been? Is everything okay? Is everything all right? Not too bad. Busy as usual. How was your holiday? How was the trip? How did the meeting go? How did you enjoy the film? Wonderful. Very interesting. By the way, finished. Civil construction. You're in early. Just what I expected. ค่ะคำศัพท์คงไม่ยากเกินไปนะคะต่อจากนี้เราก็จะมาเริ่มบทเรียนกันเลยค่ะข
อให้ผู้เข้าอบรมดูภาพนี้นะคะและเตรียมตัวตอบคำถามกันนะคะคำถามข้อที่1นะคะ What are they doing ใช่ค่ะคำตอบก็คือ They are introducing and greeting คำถามข้อที่2นะคะ Do you think they have ever met before ค่ะคำตอบก็คือ No I don't think so หรือ No I don't think they have met before และคำถามข้อที่3นะคะ What do you think they are saying to each other คำถามนี้สามารถตอบได้หลายแบบนะคะเช่น A อาจจะพูดว่า How do you do? May I introduce myself? My name is Nice to meet you และ B อาจจะพูดว่า How do you do? I am nice to meet you too ต่อไปเราลองมาดูสถานการณ์จำลองต่อไปนี้นะคะ Situation 1. Mr. Robinson comes to your company. You don't know him. Study and practice this conversation. Excuse me, are you Mr. Robinson? Yes, I am. I am Sunan Jamjalat. Nice to meet you. Nice to meet you too. เป็นยังไงบ้างคะจากสถานการณ์ที่ได้ดูไปนะคะผู้เข้าอบรมจะเห็นว่าคุณสุวรรณันท์และมิสเตอร์โรบินสันยังไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะคะดังนั้นในกรณีที่ผู้เข้าอบรมต้องการทักทายผู้ที่ไม่เคยพบมาก่อนเนี่ยมีรูปแบบประโยคในการทักทายดังต่อไปนี้ค่ะ Find out someone's name. Excuse me, is your name Mr. Robinson? Introducing yourself. Hello, my name's Suwanan Jamjarat. How do you do? Pleased to meet you. How do you do? Pleased to meet you too. ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะสำหรับการแนะนำตนเองนะคะทีนี้เราลองมาทำกิจกรรมที่2หรือ activity 2 กันนะคะผู้เข้าอบรมทำบทสนทนาทั้ง2ให้สมบูรณ์นะคะค่ะบทสนทนาที่1นะคะ A พูดว่า Excuse me is your name Catherine B พูดว่า No it isn't my name is Maria นะคะบทสนทนาที่2นะคะ C พูดว่า Excuse me are you Mike Jackson D พูดว่า Yes I am C พูดว่า I am Roger Thomas pleased to meet you และ D พูดว่า pleased to meet you too ค่ะกิจกรรมต่อไปนะคะเป็นกิจกรรมที่3ขอให้ผู้เข้าอบรมลองแต่งบทสนทนาแนะนำตนเองดูนะคะหลังจากที่ได้ศึกษาการแนะนำตนเองไปแล้วนะคะต่อไปนี้ก็ลองดูภาพนี้ดูนะคะให้ผู้เข้าอบรมลองเลือกบทสนทนานะคะในตัวเลือกจากข้อ A B และ C แล้วนำมาเติมในช่องว่างที่1 2 และ 3 นะคะค่ะคำตอบก็คือนะคะช่องว่างที่1นะคะก็คือข้อ B Dr. Stephen let me introduce you to Miss Pranjai one of our staff คำตอบในช่องว่างที่2นะคะก็คือข้อ C How do you do Dr. Stephen It's nice to meet you และคำตอบในข้อที่3นะคะก็คือข้อ A นะคะ How do you do Miss Pranjai It's nice to meet you too and please call me John ลองมาดูสถานการณ์จำลองกันนะคะ Situation 2. Introductions of others. This situation presents the way of introducing others.
Dr. Stephen, let me introduce you to Miss Pranjay, one of our staff. How do you do, Dr. Stephen? It's nice to meet you. How do you do, Miss Pranjay? It's nice to meet you too, and please call me John. ทีนี้เราก็มาศึกษาโครงสร้างกันนะคะ Study this pattern. Phrases of introduction. Neutral. I'd like you to meet Mr. Robert Smith. Can I introduce Mr. Robert Smith? Formal. I'd like to introduce you to Mr. Robert Smith. Let me introduce you to Mr. Robert Smith. May I introduce you to Mr. Robert Smith? Informal. I want you to meet Mr. Robert Smith. John, have you met Mr. Robert Smith? John, this is Mr. Robert Smith. Study these examples. I'd like you to meet Mr. Robert Smith, the personnel manager. Can I introduce Miss Anne from England? I'd like to introduce you to Mr. Robert Smith, our personnel manager. Let me introduce you to Dr. George, our senior engineer. May I introduce you to Mr. Christopher from England? I want you to meet Jill, my wife. Robert, have you met Stephen, my friend? Jack, this is Tom, my brother. ในกิจกรรมที่ 4 นะคะ ขอให้ผู้เข้าอบรมดูภาพและสถานการณ์ทั้งสองนะคะแล้วลองคิดดูว่าคนเหล่านี้จะพูดว่าอย่างไรในสถานการณ์ที่ 1 นะคะดารินจะพูดว่า Good morning my name is Darin แสงสว่างและบิวจะพูดว่า Pleased to meet you Miss แสงสว่าง I'm Bill Robertson ในสถานการณ์ที่ 2 นะคะ Mr. Bernie จะพูดว่า Mrs. Supha Let me introduce you to Dr. Duan Pen the computer expert และ Mrs. Supha จะพูดว่า How do you do Dr. Duan Pen It's nice to meet you และ Dr. Duan Pen จะพูดว่า How do you do Mrs. Supha It's nice to meet you too and please call me เดือนสถานการณ์นี้เป็นการแนะนำให้ผู้อื่นรู้จักกันนะคะและในกิจกรรมที่ 5 นะคะขอให้ผู้เข้าอบรมทำบทสนทนาต่อไปนี้ให้สมบูรณ์ค่ะสถานการณ์ที่ 1 นะคะ Mr. Smith จะพูดว่า David I'd like you to meet Mr. Lee Johnson the personal director of our company Mr. Lee this is Dr. David Brown from Hong Kong และ Mr. Lee จะพูดว่า How do you do Dr. David pleased to meet you ในสถานการณ์ที่ 2 นะคะ Mr. Smith จะพูดว่าMr. Johnson, I'd like to introduce you to Mr. Suprachai, our senior programmer at our company. Mr. Suprachai, this is Mr. Bill Johnson, special advisor from the head office in Thailand. และ Mr. Johnson จะพูดว่า How do you do, Mr. Suprachai? I'm very pleased to meet you. Mr. Suprachai จะพูดว่า How do you do, Mr. Johnson? I'm pleased to meet you too.ในสถานการณ์ที่ 3 นะคะ Mr. Smith จะพูดว่า Somchai I want you to meet my sister Susan Robert Susan this is Mr. Somchai Bangplat from Thailand คุณสมชาติจะพูดว่า Hello Miss Susan Robert nice to meet you Susan จะพูดว่า How do you do Mr. Somchai nice to meet you tooคุณสมชาติจะพูดว่า please call me ชาติอันนี้จะเป็นการแนะนำตัวนะคะแล้วก็อนุญาตให้เรียกชื่อเล่นได้นะคะ
ค่ะในกิจกรรมที่6นะคะเป็นสถานการณ์จำลองโดยมิสเตอร์จอร์จไบรอันนะคะเป็นวิศวกรที่มาเยี่ยมชมโรงงานของคุณต้องการแนะนำบุคคลเหล่านี้ให้กับมิสเตอร์จอร์จได้รู้จักนะคะสำหรับสถานการณ์ที่1นะคะคุณต้องการแนะนำมิสเตอร์จอร์จให้รู้จักกับน้องชายหรือพี่ชายของคุณนะคะอาจจะพูดได้ว่า George this is Mike my brother สถานการณ์ที่2นะคะ your superior คือคุณต้องการแนะนำให้รู้จักกับเจ้านายของคุณนะคะอาจจะพูดว่า I'd like to introduce you to my superior และในสถานการณ์ที่3นะคะคุณต้องการแนะนำให้มิสเตอร์จอร์จรู้จักกับ your colleague ก็คือเพื่อนร่วมงานนะคะอาจจะพูดว่า I want you to meet Bob my colleague ค่ะที่ผ่านไปนั้นนะคะผู้เข้าอบรมก็ได้ฝึกฝนการทักทายและการแนะนำตนเองแล้วนะคะต่อจากนี้เนี่ยผู้เข้าอบรมจะได้ศึกษาการทักทายที่ใช้ในสถานการณ์ในที่ทำงานนะคะ Study this pattern. Natural, formal. Hello. How are you? Very well, thanks. Good morning. How are you? Very well, thanks. Good afternoon. How are you? Very well, thanks. Informal. Hi, how are you doing? Not too bad. Hi, how are things? Fine, thank you. Hi, how have things been here? Busy as usual. Hi, is everything okay? Hi, is everything all right? เราอาจจะตั้งคำถามเพิ่มเติมหลังจากการทักทายได้นะคะเช่นคู่สนทนาของท่านอาจจะเพิ่งเดินทางกลับจากการท่องเที่ยวนะคะดังนั้นเราอาจจะถามเขาเรื่องการท่องเที่ยวได้นะคะ Study these patterns. Coming from a vacation. How was your holiday? Fine. How was your holiday? Very good. How was your holiday? Wonderful. Coming from a trip. How was the trip? Very interesting. Coming from a meeting. How did the meeting go? Very well. How did the meeting go? Fine. Coming from a movie. How did you enjoy the film? Very much. เข้ามาสู่กิจกรรมที่7นะคะเป็นเหตุการณ์สมมุตินะคะว่าผู้เข้าอบรมทำงานอยู่ในสำนักงานก่อสร้างนะคะและท่านจะต้องทักทายกับผู้คนอย่างเหมาะสมกับสถานการณ์ต่างๆสำหรับสถานการณ์ที่1นะคะคุณจะต้องทักทายกับผู้ร่วมงานนะคะโดยที่คุณเพิ่งกลับมาจากการไปสัมมนาที่ประเทศสิงคโปร์นะคะแล้วเพื่อนร่วมงานเนี่ยมาทักคุณจะพูดว่ายังไงเพื่อนร่วมงานคุณอาจจะพูดว่า Hello how are you และคุณก็ตอบไปว่า Fine how have things been here ในสถานการณ์ที่2นะคะผู้เชี่ยวชาญชาวต่างประเทศนะคะเดินทางมาจากสหรัฐอเมริกานะคะและคุณต้องการที่จะทักทายเขานะคะคุณอาจจะพูดว่า Hello how was the trip และผู้เชี่ยวชาญจะตอบว่า Very interesting how have things been here สถานการณ์ที่3นะคะเพื่อนร่วมงานของคุณกลับมาจากการประชุมในประเทศอินโดนีเซียนะคะให้คุณทักทายและซักถามถึงการเดินทางนะคะคุณอาจจะพูดว่า Hello John how did the conference go สถานการณ์ที่4นะคะคุณได้เดินทางไปท่องเที่ยวนะคะเมื่อกลับมาเนี่ยเพื่อนร่วมงาน
ของคุณก็มาทักทายคุณนะคะคุณจะตอบว่ายังไงเพื่อนร่วมงานอาจจะทักว่า How was your holiday แล้วคุณก็จะตอบกลับไปว่า Wonderful thanks หรือ Very good thanks ค่ะในกิจกรรมที่ 8 นะคะขอให้ผู้เข้าอบรมนะคะศึกษาบทสนทนาต่อไปนี้แล้วเติมคำลงในช่องว่างค่ะสถานการณ์ที่ 1 นะคะสุวัสด์จะพูดว่า Hello Mr. Hamilton จอห์นพูดว่า Hello สุวัสด์ How was your vacation และสุวัสด์จะตอบว่า Wonderful thanks By the way I finished writing my report on civil construction is on your desk ในสถานการณ์ที่ 2 นะคะเดวิดจะพูดว่าHi James, you're in early. How was your holiday? เจมส์ก็จะตอบว่า Oh, hello David. It was wonderful. Just what I expected. เดวิดก็อาจจะพูดว่า Nice to hear that หรือ I'm glad to hear that และเจมส์ก็จะถามว่า How have things been here? เดวิดก็จะตอบว่าBusy as usual. I'm glad you came back. ค่ะสำหรับเนื้อหาที่ได้เรียนไปสักครู่นะคะคิดว่าผู้เข้าอบรมคงจะเข้าใจได้เป็นอย่างดีนะคะแล้วก็หวังว่าจะได้รับความรู้นะคะจากการเรียนนะคะเพราะฉะนั้นจากนี้ไปเราก็มาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ Exercise Test Unit 2 From 1 to 6 In which situation does the speaker use the following expressions? Number 1. I would like you to meet Mr. Suet, the Personnel Director. Number 2. Hello, I'm Suwani Mitang. Nice to meet you. Number 3. I would like to introduce my brother, Witya. How do you do, Witya? It's nice to meet you. Number 4. Good morning. I'm Robert Tyler. I work in the marketing department. Good morning. I am Darlene. I work in the secretary's office. Number 5. Good morning, David. You're in early. How was your holiday? Hello, Jane. It was wonderful. Just what I expected. Number 6. I think I have to go now. It's time for a meeting.ค่ะคงไม่ยากเกินไปนะคะทีนี้เราก็มาดูเฉลยกันนะคะในข้อที่1นะคะคำตอบก็คือข้อ 4 นะคะเพราะว่าเป็นเห็นชัดเลยว่าเป็นการintroducing others นะคะและข้อที่ 2 นะคะคำตอบคือข้อ A นะคะคล้ายๆกันนะคะก็คือเป็นการ introducing oneself ข้อที่ 3 นะคะคำตอบคือข้อ B boy introducing others นะคะเป็นการแนะนำผู้อื่นให้รู้จักกันนะคะข้อที่ 4 นะคะเป็นการแนะนำตัวเองนะคะ introducing oneself คำตอบคือข้อ A ค่ะข้อที่ 5 นะคะA จะบอกว่าเขาจะทักทายนะคะเพื่อนร่วมงานว่าไปเที่ยวมาเป็นยังไง How was your holiday นะคะเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือข้อ A นะคะ coming from a vacation ข้อที่ 6 นะคะจากคำพูดนี้นะคะ I think I have to go now it's time for a meeting อันนี้เป็นการจบบทสนทนานะคะก็คือข้อ A นะคะ concluding a conversation ข้อที่ 7 นะคะถ้าเมื่อไหร่มีคนมาทักเราด้วยคำถามที่ว่า how do you do จะต้องตอบกลับไปว่า
how do you do เพราะฉะนั้นคำตอบคือข้อ D dog นะคะข้อที่8นะคะก็จะเริ่มเป็นบทสนทนานะคะถ้ามีคนมาทักทาย good morning แล้วก็แนะนำ